Na kay uyab niya, imong uyab na best friend niya. Yung best friend karon nagkuyog sila, ikaw nara ka sa balay. Hala ka dear, imong uyab na'y katagay. Alkansi ka kay waka kabantay. Iyang best friend daw iyang gikuyugan. Basin nunyag, ikaw ang mailisan. 2, 3, 4, si best friend nakapabor. Paitalit si Bani ini, ikaw ang uyab waka kuyugi. Basin niyag siya ang mabirahan. Paita Bani ini nga, ikaw uyab waka kuyugi. Pagkamalas ni mo nga uyab.